Fìobha cháirsin, agus bhailte tuairisiile go SpeakGaelic. Féime mé rá go bhfuil mé a díana fiúad rís a frógram seo, leis go raibh bharrachd a ha fan frosbeig againn. Poetry. Bharrachd. Chainneal níos an bí a searlam na dan nio dúan, nio fiús pís bharrachd. Agus ha siamach go bhacha min seo a ha gusóirichte fricarach. Is dúal don bharrachd ahad arish. It's natural for the bard to tell of his father. Is dúal don bharrachd ahad adish. Agus ha palchas bharrachd far neargainn sa ná léir. Dach tar sin súl na haróin. Bhí sin a giúnsachu me bhríarachas na bharrachd. Hai tionndadh, ha stóri agus rui amach chainneal bulachtaí se leis an luch géisteach. You've Calum MacIlleathain wasat ramíoch. Agus cloine sin me bharrachd a níchad bhlín. Agus me léine séad is verich cúteach an tenge, slisin a fanit na gaul. Han támán in isise fáilte a chur té ag go bhfuil céaldachan mis sin an scianach, glaschu agus don dé, agus ag go bhfuil dolú chéal rí bharrachd a níchad bhlín, Eilidh Lewsey. Fáilteart Eilidh go SpeakGaelic, agus mar a thuairt mé hocuch tusa itar Gaeltach agus Galtach ach fa Gaelic riamh is an teolach nach rá. Fa ha sin ceart nuair bheith mis big bítach bheith mami díirich a bréonrúm mount Gaelic agus bheith dad díirich a bréonrúm an na béarla agus sin fer an ráid díirich a tílacha chrúmsa agus mú bhráthar agus ha mis muintin sé fiordó chorm a bhain agus fa díirich nátarach a cé nám fa mis muintin gná sin na tachart sa thula teolach. Agus an ráid furiste do chuid Gaelic a chumil suas. Well, le sacadíir seo bheith go mátéirh díirichar seán imeach dífar överin. Gusóirite nuair a bheith mise a fásuas nuair bheith mé ún bliana díag agus bheith mé dulgu artscóil, bheith dúlam go bhí mé dulgu Howpark agus sé sin fer an rá artscóil Gaelic. Ach ruta hachar thu mé atrán na scóil gemáiliúmach scóil croch Jordan. Agus nuair sin thuair mami óper an na Howpark mar hítear agus bha mis muintin. Ha mis muintin gur éis sin trám lai ar gach duine clóineach nuair a ha de hítear nad bham a sin tíireach uamhsach so sa bhat thuairs mise. Ha mé géirí a gáil go croch Jordan agus sé sin a thuamh Gaelic sé sin a merach is mór é mise riamh chabhúnach a chail mise a chlufachcail a bheit nam cheann. Ach híliú gan an scianach a dtíis nach de híl? Ha sin ceart a sin gemach ceart so ruta hachars bheit mé déirech an nóilthaid a bheit mé masters a dhéanamh agus bheit mé cétar son project a dhéanamh a bheit céiltear í computerach go siúta mar sin agus háisi mé a gopar an na diffart hain sínse an na sléite agus thuiscut gin chursannach díanú cursa TV ag an tómhór. Hanú is am cimar a thuirmise trónáca a chuair bheit mé ag an alma tar am is muinte go rám chuid Gaelic Macilleathain agus háisi mé óper cruúi díircha dul arás go Gaelic agus díirich mo skillan a léisachach agus artachach. Féibe sin bríomíon balcóise, leis go bhfuil mí tuig sin gur talit go mór an spóir sin. Ha sin fír bheit mé riamhtí hiléir balcóise a mis muintin háisi mé an na dún dé bheit carit go a hahard bheit taon tínse go fig a bhela bheit sin agus bheit dul go tóircéimen in dúndé agus chaimiise go únchéim agus osachtair seo bheit mise siab bliana chúis agus bheit mé an na hospitality agus ha mis muinte go raibh mé díiricha a fuarach choiríise ar seanúiche agus thuir dad amach agus thuir sé hanú seo dulthachars ma hausa go bhí lenta skipal balcóise hannu dul lentil dún sé me tú lentil skipéha so háisi mé dul thu ke tuá háisi sin dul go gémin an anna dún dé ach lé clubbichan Jeffreyse so ha mis swin gon fach mé Rangers an sa hé dolach in dún déúnichte nó dit mar sin agus hunnig mé Celtic agus hunnig mé Partick Thistle ach bheit fólaseach gan éisian go maidíú Partick Thistle agus mar sin had fantach fuiste agus ha mé go mami so fa mé riamh go mami so ha mé smin hogad me suasli Partick Thistle ha a bhórcuid Jim O'Charitin
as drú a hagam san fóbhá cóise had a ddíirich mar céirsnach agus lisa go déise ha mis a chomáú go bhfuil dúchéil i tar partictasú agus a Gaelic agus atáhú plaintú Gaelic ag partictasú go deoch. Ha gyderf, agus taflid Eilidh, chili sin hwgyd an y nŵnio nach bu fata, ac yn dras ag yta nach di'n sinio bec yn iwn sy'n hi. Ha sinio dol o horst sŵl briarachus a ha fémal so'n lerfus y ienaf idd barstoch. Ha sin uliolwch i'r anachgolf barst, a poet, barst. Niom ag ywtio, bharrachd, a female poet. Bharrachd. Bí barst ysgrifig nio y gianaf dan, a poem. Nio fachgol wille a chlinio gytrich, sin dŵan, dan nio dŵan. Agus an yn dŵan trich lorig i sin rawn, stanza, or verse. Rawn. Bí barst nio bharrachd ysmwniach ag mylihich meterach, meter, meterach. Agus a coiet trí córstúch, rhyme, córstúch. Ha imig barst Gaelic enjamal a bhíann hart na líonsin. Sa noch go bhblin diag bha dunachuch ban machcan túd. Duncan ban McIntyre. Dunachuch ban machcan túd a gaelf, a gianamh árainn iad nátar. Politics is gúlf. Agus sé moddach bein dórainn fer tionndadh a senimala ickesan. Bars ennimal ille sa noch go bhblin diag, besan William Ross. William Ross. William Ross. Ha bharstach ickesan a Gàidhlig di scíre jaarboch, agus bha ennimal san sein man gúil a bheice iad mór Ross. Sa nu a bhblin diag bha líhid Mary McPherson. Mad I fór na nóran, Big Mary of the Songs. Mad I fór na nóran, ennimal san a hárainn me strí na'n croichteren, líhid ila na cheá. Ach sa níchad a bhlín gaharich cúsin lís a bharstach ag Eilidh MacIlleathain. Eilidh MacLean. Eilidh MacIlleathain. Hu can leor ennimal ickesan, dain do efer, agus dain ille, poems to efer, and other poems, dain do efer, agus dain ille, crú aharachig iad barstach Gaelic a níchad a bhlín. Agus clúine sin bharrachd man seo an cearsta. Ach ranna sin nach chéad sin an cúideach róna is sionach, agus iad san a bríon me bharstach sma árainn. Cymrach a i bec yn lot, Mathin just a harne? Chadjach mi awn. Ba mi chos sgýris a chw as drebiar ma chos anamach eich a hynja. Cymrach a dolgwtlis yn ora nŵr. Wel, hai tionndadh, ha stori agus rwy amach amach. Chanel bwlwch ddíisiil ar san mwch geisteach. Bíag mo henever y dianw oren. Ronan byg y gorach mo hachartas yn sefale. Ha mi'n dachas gyn dy gleisio fiad. Lle? Had yn sio? Sfyr hyl barstach na nôr yn Gaelic. Leid y barstach ag mwrachach MacFarlane. Briar yn bria. Wan je gleichgus imach cwsbyr fo graag doelgeis gu politics yn teilfóð. Gus conach cola tanan yn gael. Ha ben snachgus yn roig fo hwa. Ha ben crannu geir fwyr on ier. Hasin ha imach I yn tiw, sefele nyr a chai ysgrifig sna siachgadan. Leeg sin je toirt skrivach ag iain MacIlleathain nuair a bheith mé an ardscoil an Ábain. Fa steile go ma idir ialaite egesin. Sin a násúr. Stel barstach mar sin, sefel Sir Raniach. Chwn mi cain an sin. Da mi an taitasci as jarach, agus fa pís van varstach ag rúri mach colmis an. San ní an ysgatein. En gare mar chrachtach yn salain. Agus yn lein y siar.
is vir ich cútach an tenge, slishan a fanit na gaul. Chorst an jaar an leis a bharrachd ag na periche nicht gummerit as an an skia noch rúmse, Mórag agus Katrina? Si Katrina is skrif barstach an an viria agus caran nicht behaine sein. Cael, Eilidh rys yn ábain. Ach, has je kjarst. Oer ní na ban tígrich? Gur gawn an tusk, gur gawn an siel. Sin achgroch, kreeggoch, brúdje, piant. Tjeli agus ábaid. Nische, a vanne waard ag an heen. Fiach gun kriach nichu an tar an agadse. Ach sŵl, cofis ga hein yn ciawn fichad blian ille. Jung sich sin tárin siid ach wach yn y gras caintse a bheith sionach madde. Húrstí gan roi husky fish a chú. As tired as the dog tired. Husky fish a chú. Chóla sin imirig Verona iad da ilimid san nóir an úr eichgishe. Story. Get nach éim sibh sin san dan nio áran. Agus cúideach mu rhythm. Is bhrín sionach le bican fialaga muna rannan bica górach. Silly little rhymes. Na rannan bica górach ag a sinnafydd. Hwg rona cúideach imirig a bharrachd Murachig MacFarlane. Murdo MacFarlane. Murachig MacFarlane a mialabust an Eilidh Lewsey. A bheith ysgrifig me chwsperin socialte, me gúlth agus me na Gaelic. Nach éis sin na bicin an chorig a ddiist. Cymrach a ei bec yn locht mat yn jys aharne? Chadjach mi awn. Wa mi cho skirish a chw as jebier ma chos anamach eiche heine. Cymryd a dolgwtlis yn or a nŵr. Wel, hai tína dyrst. Ha stori agus rwy amach amach. Chanel ei bwlwch jesel ys an mwch geisteach. Big mo henever y dianw oren. Ronan byg y gorach mo hachartas yn sefale. Ha mi'n doch ys gyda gleis y fiad. Le, had yn sio. Nische, nach teich sin a machen stiùideo grisach san cuairst an an cúideach Calum MacIlleathain. Ha mi hín misal bharrachd de gach seorsa, agus chóda mi go bhfuil isan a chears go misal bharrachd ach súl an téid ag a héin rawnioga I dhéanamh. Calum MacIlleathain. Nach an eicsin han op rúdiste. Sin a hau smúnechuch. Hais am geré. Ach tí mi ein opert na bart. Ich wil nata an túl an loib gach cíniuch Gaelach. Bhí ag bart astig againn gnách for the sole purpose. Againn gnách san an ceann cíní a bholach. Agus nan déag an bart is an ceann cíní amach a chéile. Bhí ag an affís barstach I cáineach agus I gcúirich. Criticizing and satirizing. I cáineach agus I gcúirich. I djeirfig na happerst. Is lis a bhart a henge héin. Ma hau brackle agus gunnickle, can I cúch givilu dana, brave or bold, dana. Agus sé dan, a poem or song, dan. Achkel some piece bartach. Ach, ha kiel ille ek an achkel sin cúteach. Ha an dan, it is destined. Ha an dan. Mar sin ma hau jeluch barst brackle. Well, ha an dan go. Dan, jane, skrivig. It is your destiny to write cheeky poems. Ha an dan go. Dan, jane, skrivig. Ha mi an een kaar eil an een Fife, gus berkachig een jaar nua vaarstach Gaelic, en nog aan een neudjiek schechket te schia. Jaar kutramach aan een lichtriges Gaelic, haar een konde zijn een hiertoer op het goikner vaarst animal.
Sorla MacIlleathain, Jorsa MacIan Jorsa, Rudy MacComish, Ian MacAgainn agus Dál MacGàidhlig. Tá mí a cynneach rys a bhanna bhart Debra Moffat sin brian mun operachge. Debra, jéfa chun nuach nó ionsinach mun jéan? Mar a bhaid ho da chultarach agus a scríomh muhéan cóghaíonn agus muhéan gúil ach an cuchleach dóin fána bha na bar roiir sin bha bardach agatara go mór agus bha na bard sin a déanamh anún sórs a bardach uaran gun métarach gun cóbardach gun eichel fiú. Is é MacIlleathain am fér a bha scríomh an dói asúrach chanan bha sóirde go má tradiisianta an cónaí. Geadh bha is an a scríomh muhéan gúil an dói nach ró ho tradiisianta a gnámúd. Agus dílib na bart sin in dú? Sórsa. Sórsa nó céad glím na bard na soige a bhí a scríomh an dói a searling son a bhí a cuairt ar smúin sin ar a paper. Ha ma chárig le Debra céiste chuide orm. I bhéil nua chalam an brain cochal in teann chalaim seo. Le car eil mar ma cheol rí, my muse ma cheol rí, ha mi ma bheochuch. Ha mi a farach gin cnuasachel agus cruachel. Oh, sinne. Dé ha mi a djenne? Ha mi bhí a cruachach gaan nam cheann. Mar a bhí in t-seachdain-sa, the bard of the bardic tradition, in t-seachdain-sa, le cluich ma bhruidhinn. Agus seo ma luineach, my ditty or limerick, ma luineach. Chleichcíonn cuit de seann bharrachd. Seo an lucht bhí gach san an ceart. Bhí get a laia san dúir. Sbhí dan ginú siúir. Sbhí grán ann, mus éigeat an art. Shall Joy, chadó sin itse donna aró. Oh, for the cost. A fé réile tí an thucam nis. Hailán gara, crack agus spárs. Tro emeisir is siide de gach seárs. Me sé ha íorst plói, cudi ishe sin dói. A agéil, coile, ach Joy. Fin mi fóna chud chun I cheann cinní. Hallo, hi. Calum clochar seo, seo gai. Hi, hoe die uit? Wel, dan gaan orm gaan turum a bhuilachig. Gevat is isgo, charami riev na mechori ek barst. Chóla sin fa chawam in shit, gyfil dane a kielwachig bold, no brave. Dane. Ach cydjach gyfil sin gut hur etter jaldichtje va high and dan. It is destined. High and dan. Agus ha isakin, gyda oren no barstach a hawn yn dan cydjach. Sabrin I dain, jimien ditty, no limerick. Sin, vunyak. Vunyak. Agus cydym I gialf gybie yn dan ghyfse sŵle horst na stúin teiche a hacin an larich. Ha mi tolichte gyfil Eilidh Lewsey as cóldrúm inis. Agus Eilidh ha sin bhí brimíon barstach agus ha dlú chéal ac at hain bhí ché de vanavart animal and you get a vlín agus ché a chai animachug na betraie is a chórig etter Shonach agus Rona Catriana ní cumrich. Ha me se uafas a hín forsna gyri Catriana ní cumrich mú fami bhí hín agus ha sin cear, so mar sin ha dóchéil ac am lé barstach in the vlín. Agus dis a barstach a bhí scríbh. Ha mis min sin go mami a scríal barstach a bheit díirech tían as a chríe. Was a cadéire seo bheit díirech tían as a chríe trona fiann a féper. Ha roi scríal go trích mu rutan arsteach no cusper an móra no rutig mar sin bheit díirech a scríal mu rutan a bheit tachars
na betha hí nó rutain nó rutain a bheith chuir drachóra, nó rutain uan in a bheith chuir tolachas ára srúta mar sin. Agus mar sin rós de chóirsteach a lí barst nuair a bheith a géadí suas. Bheit agus thrá cailte chusam. Gnó le sacatíir seo bheith mami bheith Pali bheith Joe Fowsley an nuas machnich go Black Angus bheith uafas a hén Pali lí a nuas Patrick Campbell is ruta mar sin. Meg Bateman bheith brín riise agus murchmach gefálainn agus actually a scéalach uafas hén snócach amsa a réar college nuair bheith mise tíirech nam stopag fic chai mam chéli meid na háganíich agus le sacadir seo fa murchu MacFarlane ann agus noch mami agus an ocean foichi gan rock chéli atá agus feis mention oh hi Jenny mi le éli le sacadir raini chri me hín an brain drar le sacadir se covidíanam sin ach barst Sin an barst le cínt. Agus reint de bháthair dan mit a dhéon héin nach de rein. Ha sin ceart ha me se chomóisiú saos gur éili sam me maúinsa ha éili lí trían an gymnarid. Agus sé dan fig snoc a haun agus ha mis min sin gorómise haromiseach seachgan in tihúis fa mami ddíirech fai an na balle neonach hí fai na mami úr agus a fysag yn úla go bhfuil sin go ma deirimh do húne fa an teolach eich go héin an a roic agus an a Glendal san nílinn scianach agus harom mam rili a tug sin dé fa tachar se roi fiúsa tug sin na bha clown an a dún Gianamh is cura se bha na géimeanna nach go colach bheis chodí fríte fan na ruta na bha I héine Gianamh ar a chrocht an a roic agus ruta mar sin agus ha mis min go an tekel ára se gan bí nach bí Gaelic unum nach bí spirit Gaelach unum is ruta mar sin agus ha mis min go bhfuil na ferricin in úla an brain na pís barst seo. Agad Jacob. Agus cóir barst is sta le téad agus a bíú héin barstach. Ó fé me seateach ha tór dan sa teolach a chaníile unum haníil dan unum bí mo bhráthar bí manti múrag ní cummerid cuiteach agus ar colfa unte na unclean sé éisian an barst a seart as fesa teolach. Ha a grá sin nach trí. Nach hiil sin ingad ach fé me seateach a me se stal an barsteach a go me siimplí ha mi uafas go díúir a bharsteach a am hín agus fé me cantal go mami an barsta sear ar an túl agus hanig mu dul bhotrach lé airgimid sem mí gan méún sin. Mi ag éili heis gan cóla tú imig fachgal agus appers, scianach is éile a tá bh a géadí suas. Jim fér Charlotte agus Carson. Fé mi méateach ma ha mi gohítach apperst sé husky bó fear. Si sin an apper Charlotte agus ha mi canto sin saliamhs uan an bimise tug rut an difrite dhéanamh agus uan an se cogúnach cear a ha. Ach so ha go má fola seach go bhfuil fear rut is cutram a chása. Stalm sin go mór. Wel taplet éili appertlach go bhhan brín rút mit a bhéthe agus cuideach muna hial a hacad rí barstach. Ó mór an tain hair ar bhín na mónar. Agus I cháir sin nach é sinne an dráasta rí crimach din chórig a chóla sin na betraie idir Sionach agus Rona. Léigh sin na tóirgin scríbach ag iain mach go ghóin nuair a bheith mé an ardscoil an ábain. Ba stéile go ma idir realite egesin. Sin a násúr. Stal an barstach mar sin, sa bhfuil Sir Raníoch. Chum mi céine ar an sin. Tá mi an taitasci as tearach, agus bheit pís an bharstach ag ruúirí mach colmis an. Chá níon na scatain. An gare mar chreachtach an salain, agus an léine séar, is virich cútach an tenge, slisin a fanit na gaul. Chóla sin Rona an siad, a brín min scríbh ag iain mach go ghóin. Ja, Ian Crichton Smith, mar a bear I gannechre sa bhearla. Iain mach go ghóin. Bawn a leoas a bheit iain, get a chure a bhórchuid je bheitthe seachad iad tír mór. Bheit imich bliana a gopad na hitcher an an ardscoil an ábain, far an de chur Rona jóbas a chud scríbhí. Dhéon Sionach do Rona mucha etrialichte sa bheit an stéile scríbhí ag iain. Nás úr, new manner, style or tradition.
Nás úr, sin a chanseris ag an naam. Chófa sin cuideach me bharrachd eile a bheit a scríbigh sa níchad a bhlín. Ruairi MacComish, Derek Thompson. Ruairi MacComish. Saun a leoas a bheit ruairi cuideach, agus rain sionach mobbach fér tionndadh Ickeson. Quaníon an Scatainn, the Herring Girls. Quaníon an Scatainn. Bhíodh na boranní ága seo a siúlb fioch na dúcha a cúchtach an Scatainn. Agus gadis sionach stré van daan. An gada mar chrachtach an salainn. Their laughter like a sprinkling of salt. An gada mar chrachtach an salainn, agus nach sulliar sin. Va immerich iad caring nich vahain, van hálan capercéli, agus an daan bria úrni na ban tígrich. The Tigre Women's Prayer. Úrni na ban tígrich. A cha scríbigh le Catriana nich gummerich, ma hevéli a húlórn na bhráide. Dé chanar sa Gaelic son smoke. Sé ceá agus tocht an dá achgalh as bíchanta a ha a frickarst iad smoke na bearla an stú a hí camach a similar tethe. Cluinear ceá an a leoas, sna herich an na nuiste tua, san an scianach, an rársad agus an siadach rois. Ceá. Sé tocht a chanasat an an beina bhúla, an na nuiste jés, éidirscai is baraich. Tocht. Caniad sin an chidig agus íle cuideach. Dúir déhach an báideanach agus an siadach fiarst. Déhach. Agus chanelan sin ach belasad gin fiarstas gúchaintin a dúir sa Gaelic. Nach tar sin súl maha iad cuidtin na dúnsig sin sa frógram seo. Chud sin bicin jóldis iad briarachas a ha cochéalte rí barstach, lehéid raun, stanza or verse, raun, agus métrach, meter, métrach. Chóla sin tór me dhifar bharrachd. So noch go bhfuilín díag bha dunnachach ban machcan túd, Duncan ban McIntyre. Dunnachach ban machcan túd rí barstach Gaelic. So nu a bhfuilín díag noch léhéid Mad I fór na nóran, Mary McPherson. Mad I fór na nóran. Agus sa nígad a bhfuilín noch a nua bharrastach ag barst mar Eilidh MacIlleathain, Eilidh MacLean, Eilidh MacIlleathain. Well a cháirsin go mí orstanach ha a múne ruiorn. Mar a thuirst mi dhéobh sibh tuiligh fistracha an láirich againn. Caiinigh cuideach an luad gada sile a hacinn. Agus mar a héil sibh dhéanamh ré nach foscríomh sibh go channel YouTube SpeakGaelic. Chuna náthúris maha mar sin leibh an drásta.